Rusuah malam kini apo lai? Hah? Tasawara bang beko lai. Rusuah sajo sampai kudu baliak. Pun pagi. Hah? Pun pagi. Bacarai banyak nan lah takana. Basuo indak takato Oi, tangani den di deno, oi. Ya, dari Bang Satria mengucapkan selamat baguru, selamat sejahtera kepada Mamak Dunsanak kito, mandapat salam kasadonyo. Selamat datang, Daat, Dakatik, sarato Bang Wandi. Samo marapat kito duduak di dalam, bangku kito banyak yang kosong. Basatria lai kamari. Bapak Irus nan mamintak ayo. Ko apak anak ko ibonyo ati. Angin Tanjuang di aia mato. Oi, antah di dena di deno. Oi. Pulo cubadak diladangkan, ka digulai nan mudo, nan tingga bia nan maso. Bamulo anak digadangkan. Ka pambimbiang badan kok tuo. Awak nan jauah di Dari Oom Pilus, sarato Putra Batam, Oom Juna, sasudah Amang Mangkendek, cubo tingga dek Ayang baliak di lagu nan iko, cuma batanyo ka bakeh Ayang, Ayang, sia bana namo tukang oyak ko, Ayang? Pasan dari Oom Pilus. Lanjut dulu, Amang, baru tingga dek. Bagontai bunyi kando sali. Dangakan pantun jaleh-jaleh. nan galuih. Sentiang dak ka mamintak uleh. Awak lamah mandi. Nan kok tamukan Iko cimang 5 kilo. Untuak kadai sandangan. Surang tanah dona sayo. Rancak lah klasiknya sudah, berapa lah? Sabanta dulu, Ayang, suruah Abang Junan tu ka muko. Suruah Abang Junan tu ka muko. Ayang, indak Om Pilus nan mananyo doh, Ayang, tapi Om Junan. Pesan dari Putra Wah, dia sama nyuruh deity lah, dia Junan begini. Asa-asa jadi deity kaduo. Nan samo sajo katigonyo. Samo rutiang lako urang. Dima ati gandak ka ibo. Dalam babimbiang ilah pegarayo. Oyan tanah di dalam. Sabanta dulu. Ayang, pasan dari Bang Satria, cubo batanyo ka bakeh Yang, a yang cimangko tu, Yang. Pasan dari Bang Satria. Bia ka siko bisiak kito. Mangana untuak parasaian. Mandaki aia mato. Selamat datang di Angku. Urang Jorong Gadang. Sarato rombongan. Samo marapek kito duduak di dalam, bagi kawan banyak nan kosong. Anyaman nan dapek dibarikan, sabuiklah lagu nan taraso. Disangko bilang ka paninggi. Arok bana basanda badan. Ka tampek jatuah jadi. Ampun baribu kali ampun. Ampuni kami kami batanyo. Abih bulan baganti taun. Jo tangih sentiang lai. Dek Tuan indak bajaso. Sabanta dulu, Maimar. Diperpanjang lagu iko dari Opelos. Sasudah Maimar, cubo pulo tikam dek Ayang baliak di lagu nan iko. Cubo bapasan kabake anak Harimau Agam. Anak Harimau Agam, iko ado Ayang di siko. Baa dek mamandang, baa dek manyuruah anak Harimau Agam duduak. Biasonyo kalau ndak ado Ayang, bantuak indak talaku pitih panti. Pasan dari Om Pros, sarato Om Junan Putra. Malam aja cari hewan ni, ikan ni, ikan. Wai ka rimbo-rimbo dek cako. Mancari kayu tua patanah, pulang manjalang sanjo ari. Oi, paibo-ibo dek cako. Aia tajarang bareindah. Den paluah anak den tangisi. Sabanta dulu, Yang. Kato bajawek gayuang basampai dari anak Harimau Agam kabake Om Pilus. Kalau itu nan Om Pilus tanyo, dompet bana nan lah tapacik di dalam rumah. Baa nyo anak Harimau Agam ka muko? Lah dipakameh dek Ayang dulu. Pasan dari anak Harimau Agam. Lanjut, Yang. Sorang babini, sorang balaki. Baiyo. Kok biko barek cobaan. Sialah urang nan ka tahu, antah kok